Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal imani wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita hadir di tempat yang penuh mubarakah ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid mega protes, bahkan engka makkeda perbuatan ini adalah perbuatan bid'ah. Tapi sitongenna, dena mega alasan weddingi sampaikangi. Saya hanya ingin sampaikan satu hal. Makkeda iyaro narekko engka tau jaji anakna, pasti mario. Iya nengka tau jajiang anak, pasti mario. Nasaba lahir anaknya. Padahal iyaro anakna belum tentu tau deceng matu. De toga nancaji anak bettami. De toga napanrasa-rasami tomatoanna. Tapi ketika dia lahir, ayah, ibu, nenek, semua pasti bergembira. Mario maneng. Apalagi Nabitta. Manusia yang paling mulia. Manusia yang ditempati sininna malaika'e massalawa. Nabie massalawa lao ri alena. Alena passalama'i umma'na melalui syafaatnya. Maka sungguh sangat keterlaluan narekko de nasukkuru tauwe nasaba engkana Nabitta napakengka Puang Allah Ta'ala. Itulah hakikat kita bergembira saat datang bulan Maulid. Pekko batewe mario, salah satu cara yang kita lakukan mengadakan majelis ilmu atau yang dikenal dengan peringatan Maulid, mangkalingaki paccarama. Alhamdulillah, iya wenniewe meloka pangolongengngi. Nanigi-nigi tau engkamo kecintaan, yaregga engka kasih sayang ri lalenna atinna lao ri Nabitta, napura nasingkerru alena ri lalenna agama sellengnge, masyahada, nayakini syahadatna, maka orang itu dijamin oleh Rasulullah, makkeda Nabitta, yang penting masyahada ummakku, nayakini syahadatna, pasti tama suruga. Makkedai sahabae, "Namo de nassempajang?" Makkeda Nabitta, "Namo de." Jaji engka tu tau de nassempajang tapi massahada, maka iya tu tau ijami tama suruga. Demi nakkeda Nabitta langsung tama, imonripi matu. Belakangan. Akan tetapi dalam ilmu tauhid, dua rupa tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nanggai sempajangnge de nawaji, maka orang ini dihukumi kafir mutlak. Tidak boleh disolati kalau dia meninggal. Tapi narekko iyaro tauwe de nassempajang nasaba makuttumi, iyarega nalai reppa, maka orang itu tetap dihukumi Islam, cuma dia orang fasik. Tetap disolati kalau dia meninggal. Iya namatu wedding laibantu ko nabitta dengan mendapatkan syafaat. Dari situlah kalimat wassarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Jadi sukkuruki idi. Tapi de wakkada aja tassempajang. Makkadama yang penting massahada i tauwe, nayakini sahada'na, engka jaminang pole okko nabitta. Dan itulah keistimewaan umatnya Rasulullah. Cuma, iyako massempajangi tauwe, malomoi ipatama suruga. Iya toparo pammulangi paressa. Makanya tidak ada alasan untuk tidak sholat, tapi serahkan sepenuhnya. Nasaba magai, Nabitta akan memberi syafaat kepada umatnya iyaro maegae kesalahan napigau. Bahkan dua tellu tau panrita makkada, iyami tau lolongeng syafaat pole ko Nabitta, iyanaritu tau makae ega kesalahanna. Termasuk orang yang berdosa besar. Tapi tetap dia adalah orang Islam. Makanya, iyanatu ampai tomatoatta riolo, para ulama-ulama dulu, de nengka napettu rennu narekko mappangajai lokko decengnge. Tidak pernah mengatakan kafir, de nengka nakkada bid'ah, de nengka nakkada sesat. Magai, nasaba sistem maccalowo napake. Nanti Allah yang memberi hidayah. Dai paccaramae tugasnya hanya sebagai media untuk pallebbangi siddie pahang yarega satu syariat dalam masalah-masalah agama, maka iyanatu ampai niga malengi hidayah tauwe narekko marengkalingai ceramah, itu tetap Allah. Ya, de tu gaga kelebihanna ustaz e, kecuali Allah yang menurunkan hidayah kepada orang yang mendengarkan dakwah. Jaji aja lalo nangka makkada, iyanu mana maccarama na mainga, tidak. Cuma engkami tu tau sicocok doccilinna, engka to sisalah. Itu kan makkomi tu. Pulukku midi. Tapi engka aga-aga parellu sampaikan. Makkada iyaro tau panritata riolo, ulama-ulama dulu tidak berani menyebutkan kalimat kafir, tidak berani menyebutkan kalimat bid'ah. Karena magai, itu rentang. Mesa tersinggung tauwe. Orang tua dulu pakai istilah pemmali. Biasaki mangkalinga tau? Pemmali. Pemmali itu bisa haram, wedding makruh, wedding mendatangkan mudarat. Jaji de nakkeda bid'ah, tapi makkedai pemmali. Aga naseng tomatoatta riolo, pemmali sanre okko daun pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali. Hah? De to gaga sanre ko daun pintue. Pemmali ipabbenni sessa'e isaliweng bola. Iyako purani mabbenni, aja nipake kecuali dicuci kembali. Pemmali mattobba tauwe, mattobba kanuku, kecuali hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Kamana istilah kalinga ro to? Iyako meloki maggurui tongengngi, ternyata istilah pemmali ini ada di dalam kitabnya gurutta. Bahkan yang saya sebutkan tadi, nasengnge tomatoatta pemmali, itu adalah hadis. Hadis. Buka kitabnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dalam kitab Akhlakul Libanin di bab terakhir. Delapan perbuatan yang menolak datangnya rezeki. Iya nengka tau pigau iya ruae 40 essona dalle'na tattolak. Itu hadis. Yang pertama, sandar di daun pintu. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Yang ketiga, Ini penting, tangkalinga, memotong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Kemudian yang keempat, menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Yallullukengngi waju-waju ipakewe. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis, Pak. Ini hadis dikutip oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Megani makkunrai nakenna. Maegani. Hati-hati. Saya tahu Sengkang ini banyak pencari rezeki di pasar. Aja taddareke ko makkunrui dalle'ta. Makkeda magi je pangellie pura siangka mangolo desi naleppang. Kemungkinan delapan hal ini kita lakukan. Salah satunya. Iyanatu ampai bahkan dalam kitab iyana dijelaskan, memotong kuku hari Selasa itu penyakit kulit. Hari Rabu itu nakennaki lasa silele, penyakit menular. Kemudian hari Sabtu itu menolak rezeki selama 40 hari. Hari Minggu itu adalah musibah, bala. Jadi makanya ko meki salama Senin, Kamis dengan Jumat. Itu yang paling aman. Biasa toki mangkalinga istilah cappu araba. Biasa to? Mega tau pasalai, degaga dallelena. Kita bisa buka kitabnya Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Dalam kitab Kanzun Najah was Surur itu ada. Jadi manessengka kitta'na, esso Araba paccappureng ri lalenna uleng Safar, 321.000 abala napaturu Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, dari Lauhun Mahfuz ke langit-langit dunia, dan bala itu berjalan selama 1 tahun. Turunnya kapan? Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanaro yaseng cappu araba, tapi ciddimi uleng, dena iya manenna. Ini penting ditahu. Ada kitabnya, itu Kanzun Najah was Surur. Ulama ini Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi, saya lihat literaturnya ternyata luar biasa. 11 tahun di Mesir, 8 tahun di Syria, 13 tahun di Mekah, 8 tahun di Kudus, kemudian masuk ke Sulawesi Selatan 3 tahun 8 bulan. Dia menulis 1836 kitab dan diangkat menjadi guru besar di Makkatul Mukarramah. Ini ulama hikmah. Jadi itu tomatoatta riolo, ternyata kemungkinan ulama kita dari Sengkang ini ada yang belajar sama beliau langsung. Sehingga ulama dulu itu pakai istilah pemmali, sebenarnya itu dari ilmu hikmah. Nah, makanya sitongenna Pak Bu, maderrika tu, saya akhir-akhir ini mulai maderrika takkajenna, matanre paddissengenna tau matoatta riolo yang banyak disalahkan. Magi pe nakkeda pemmali, karena de nisseng kada hara gajero, makruh gajero, atau membawa bahaya. Sehingga yako makkedai pemmali, nawakili tiga-tiganya. Iyopo makkokkoe magampang ladde te makkeda haram, bid'ah, neraka. Padahal masalah yang kita lakukan adalah masalah hukum, fikih, bukan tauhid. Nah, iya tu kajian agamae tellu. Kajian Islam itu yang dibahas masalah-masalah hukum. Maka ulamanya dipanggil fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali, dan beberapa mazhab fikih pasti berbeda pendapat tauwe. Dena mungkin sama. Yako engka manu naleppoto, nakedo-kedo nappa igere, selama masih bergerak disembelih, menurut Imam Malik halal untuk dimakan. Tapi Imam Syafi'i sudah haram. Yako engka manu naleppoto, nakedo-kedo nappa igere, maka itu tetap haram. Prinsipna Imam Syafi'i, namo de mugere i mate to. Makalasi menompai mugere. Kan begitu toh? Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, de naji masalah. Tapi yako iyaro manue reppa ulunna, makkada yako muita-itaiwi siddi menne tette ni mate. Jadi penyembelihan hanya mengakali, maka tetap bangkai hukumnya. Iya ko Imam Malik tidak. Selama dia bergerak, karena binatang sah disembelih dua. Yang pertama masih hidup, kemudian yang kedua ketika ada bekas di sembelihan menetes darah. Iya ko pura igere nengka mo darah mitti okoro, berarti itu tetap masih hidup dan sah untuk dimakan. Kegana meta pake. Yang hati-hati pake Imam Syafi'i. Iya magalae makkanennang napake Imam Malik. Daripada mate bawang. Atau sebaliknya, iya ko manu loppo pake Imam Malik. Iya ko anak manu pake Imam Syafi'i. Ini yang fatwa gado-gado. Ini. Tapi ini bahaya, Pak Bu. Ada ulama yang mengkaji dalam dunia kontemporer sekarang. Aga naseng penyembelih ayam potong di pasar. Iya ko nagerei manu'e, nappa nappettama darongnge nasitenre' namate, berarti dia bukan sembelihan menyebabkan dia mati, tapi nasaba sitenre'i, maka Imam Malik bisa menghukumi mengatakan itu haram. Nasaba Imam Malik yang terakhir dihitung. Imam Syafi'i tadi yang awal. Jadi masih dibolehkan. Itu coba. Ini fikih. Ya ko fikih pasti berbeda pendapat tauwe. Banyak pendapat. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokko ro pancaji. Di sinilah kita harus menerima perbedaan pendapat masalah hukum-hukum agama. Makana ko meki makkutana hukum, lari lokko ulama fikih, panggilannya namanya fuqaha. Ukkuni ro berbeda tauwe mega. Pake masker salat, mappake songkok massempajang, pake jarak salat, okko maneng itu monro. Nappangewangi tauwe. Engka makkeda harus rapat, engka makkeda boleh dengan jarak 4 hasta, engka makkeda yang penting engka maggessa linroegi atau ingae, engka makkeda dua-duanya harus menyentuh. Itu adalah fikih. Yako berbedaki aja tappangewang. Magai pasti narekko engka ciddi cocok, tette lolongeng appalang. Yako salai, tette ti lolongeng. Al-mukhti'u al-ijtihadu lahu ajrun. Yako salai batena tau panritae mala ketetapan hukum, napuramo nakaji agamae, lolongengngi ciddi appalang. Yako salai, yako tuju lolongengngi dua. Jadi antara satu atau dua pahala didapat. Kalau masalah hukum fikih. Yang kedua, engka cedde yase tingkatan. Tadi Islam, yang kedua iman. Iyana yaseng teologi. Kajian ulamanya dipanggil dengan murabbi, bukan fuqaha. Iyako ahli fikih maka dite fuqaha. Iyako ahli tauhid maka dite murabbi. Mazhabnya juga ada. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah. Itu terbagi. Nah. Jadi sisala tu, de nawedding matu lette iya bua, de nawedding lette. Kajian fikih ditarik ke tauhid. Iya mega makkokkoe paccarama. Hah? Dari Salafi, masalah hukum fikih dia tarik ke tauhid. Sehingga iyana berbeda pendapat seakan-akan beda agama. Beda pilihan seakan-akan kafir. Ite gare wettunna Jokowi bersanding sibawa Prabowo. Seakan-akan Jokowi itu adalah Cina, komunis, PKI. Sisenna terpilih Jokowi, masuk Prabowo ke situ, mamakko maneng. Fatwa hilang. Magai? Karena ini tidak melihat kenri monro fikkie, kenri monro tauhid e. Nah, iya mega masalah. Jadi ko mangkalingaki ceramah, tidak boleh ditarik. De nawedding getteng iya hukum e masuk ke tauhid. Nasaba mage rancu agama e. Engka pa yase'na ciddi, kan tadi kajian Islam, engka kajian iman, engka pa yase'na, aga, kajian ihsan. Di sini ulamanya dipanggil dengan mursyid. Dan dia terbagi mazhabnya, aga, engka Qadiriyah, engka Khalwatiyah. Itulah mazhabnya. Di sinilah yang dikenal dengan tarekat atau tasawuf. Bicara masalah aga? Masalah adab. De nawedding adae laigetteng tama ko hukum e, ndak bisa. Hukum ditarik ke adab, tauhid ditarik ke adab, pasti keliru. Kega yaseng, mappabbottingngi, nappa majjama i anakta, sungkeman bahasa Jawa, kemudian kita sujud mencium tangan ibu dalam tauhid, itu haram kalau ditarik dalam tauhid. Nasaba magai? Tidak boleh sujud selain kepada Allah. Tapi ketika dia ditarik dalam adab, berarti sujud di situ adalah penghormatan kepada orang tua. Itu bukan penyembahan, maka itu boleh. Tetap coba kere. Cedde bawang ipalesse, mancaji harangi. Nasaba keliru menempatkan sesuatu. Makko maneng mitu, Bu. Makko maneng mitu. Mabbaca dongi, engka gaga ipalenna. Iyako makkedai, iya anrewe nassabari weddingnga salama, itu keliru. Tapi kalau makanan itu untuk dipersiapkan lokko tamue, kemudian kita berdoa, mudah-mudahan Allah menerima doanya. Itu adalah masalah doa, beda masalah makan. Tapi iya ko igettangi lokko tauhid e, iya berarti makanan itu sebagai sesajen. Mancaji musyrik. Cedde bawang lesse. Ah, iyanatu namega mabbaca doang, haram. Betul. Maega to? Baca doa, haram. Mega. Mappacci ko engka botting, haram. Padahal Imam Syafi'i mengatakan, "Al-adatu muhakkamah." Iyatu adae, narekko de to gaga hukum agama larangi, maka dia bisa menjadi hukum. Narekko nangga baik masyarakat e, maka itu baik menurut agama. Bayangkan, Pak. Itu al-adatu muhakkamah. Jaji, iya ko engka budayata, Bu, tradisitta, termasuk tradisi maulid, nasaba baik, tidak ada larangan dalam agama, silahkan lakukan. Makkomi tu. Ah, iya ko tapahanni, dena namagampang, de to kena salah, de to kena haram, de to kena madosa, ah, ini jadi masalah. Nah, ini penting. Makanya, ini penting saya wasiatkan. Jadi, mesti ibage memang kedudukanna. Apa namoje tu idi, ini tadi dalam kaitan hukum. Namo tu idi, tabbage to watakkale. To? Tubuh kasar. Pole kenroi? Pole okko tanah. Ini dari tanah. Unsur manusia, air, api, angin, tanah. Makkeda mape na degaga tanana, ah, makkuye. Iya ko engka tello, ipasibata rigu, nappa yale golla kessi. Naibalender, mancaji rotiwi. Teddengi golla kessi e, tedde tui tarigue. Manusia ketika menyatu empat unsur, maka lahirlah di situ jasad. Jaji, iyatu unsurta engka maneng. Ah, makanya kega terbatas? Yang terbatas adalah nafs. Makanya, kullu nafsin saikatul maut. Setiap jiwa itu mati. Tapi engka de namate ko takkalewe, kega? Wa nafakhtu fihi min ruh, yang ditiupkan oleh Allah, bukan khaliqun. De napancaji Puang Allah Ta'ala. Jadi ada ulama sufi itu gurutta makkada, kalau dalam tasawuf ini, yang ditiupkan oleh Allah itu bukan makhluk. Contohnya begini, engka wae laiwerrung. Ditiupkan. Pole kenroi, pole okko iya, tapi ditiup masuk. Lette kaga lokkoro, itu tidak. Tapi apa yang ada di dalam dari saya, begitulah analogi ketika Allah meniupkan ruh kepada manusia. Tapi ingat, ruh itu ditiup kenroi, itu ada pada rahasia. Aga yaseng rahasia? Itulah Nurun Muhammad. Kenroi dallelena ro Nur Muhammad na iya layolo. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yolo iyatu. Yoloi nur e nappa kitta e. Iyana ayatna Nurun Muhammad. Qad ja'akum minallahi, telah datang dari Tuhanmu, nurun, nur, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Kitab yang nyata. Jadi, imonri tu kitta e, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran itu belakangan. Kega pe yolo? Nuru Muhammad. Dan yasengnge Nuru Muhammad ko watakkalewe, itulah yang disebut manusia dengan rahasia. Iyanatu nakkeda engka sikkiri'na rahasiae, engka sikkiri'na ruwe, engka sikkiri'na watakkalewe. Aga sikkiri'na watakkalewe? La ilaha illallah. Ini yang bersanad. Kita coba gere. Saya ambil langkah sedikit. Mohon maaf, Bu, saya tidak lama ceramah. Itu istilahnya mana kenapa isi tengah, Pak? Oh, saya Jadi makie, sitongenna ini penting saya sampaikan. Iyaro sitongenna idi dalam kehidupan ini, iyatu jiwae, iyanaro rahasia. Rahasia itu sebenarnya Nuru Muhammad. Iyanatu nakkeda, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama akhlakul makhluk." Seandainya taniako Muhammad, degaga sewa-sewa upakengka. Jadi sininna iya engkakku ilalenna lino, di situ ada Nurun Muhammad. Iya kokkui tauwe makkeda te rahasia, iyanatu nengka yaseng sikkiri rahasia. Kalau kita buka dalil-dalil tentang zikir, ternyata ada ditemukan kalimat salawat yang berbeda. Kega? Bentuknya fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Yako makkeda Allahumma salli, berarti itu fi'il mudhari. Sekarang dan akan datang. Tapi yako makkeda sallallahu ala Muhammad, itu fi'il madi, bentuk lampau. Magi nengka bentuk lampau yang dipakai dalam mahallul qiyam dalam kitab Barasanji. Iya nabaca teko makkedde, magai? Nasaba sallallahu ala Muhammad adalah salawat Nuru Muhammad. Nasaba depa napancaji ale mallahiranna nabitta, nappai nurna, nassalawa memeng na malaikae. Maka salawat sebelum jadinya jasad adalah sallallahu ala Muhammad. Jaji mani watakkale mallahiranna nabitta, nappa nabaca malaika, "Allahumma salli ala Muhammad." Yang jelasnya, iyaro massalawae lao ri nabitta, makai karupanna. Tapi salawat yang paling sempurna kata Nabi adalah salawat yang ada pada salat tahiyat terakhir. Paccappurenna di tahiyat to. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka Hamidun Majid. Itu dalam hadis Bukhari Muslim. Itu yang paling afdal. Tapi engka sahabat mappuji-puji lao ri Nabitta, menyebut namanya Nabi yang agung, dan Nabi bergembira karena itu. Iyanatu ampai makaladda tu ega rupanna salawat, termasuk salawat tibbil qulub, salawat an-nahdiyah, banyak sekali puji-pujian. Magai? Karena itu tidak dilarang dalam agama. Idi mani, kega meta baca. Meki makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, silakan. Meki makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, silakan. Meki baca Allahumma salli ala Muhammadin an-nabi la ummi wa ala ali wa baraka wa sallim, silakan. Meki baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat, silakan. Memi makkeda sallallahu ala Muhammad, jaji mato. Siaga kan dibaca, semakin banyak semakin bagus. Magai? Ibadah yang paling mulia adalah salawat, bukan salat ya, salawat ibadah. Karena lain nusuk, lain salat. Makanya dalam salat makkedaki inna salati, sitongeng-tongenna sempajakku, wa nusuki, dan ibadahku. Ibadah yang paling baik adalah salawat. Magai? Pede megai, pede makanjai. Makanya di bulan Maulid, Rabiul Awal, kita harus banyak bersalawat. Tapi ke massalawat lao ri Nabitta. Sambil berjalan baca salawat. Ya ko meloki ko de naibilang, cukup baca saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Aja ndak usah dihitung. Ya ko meloki malai wirid, ya hitung. Mesti bilang. Ko wirid, nasaba wirid ditentukan jumlahnya. Kapan waktunya dibaca? Bisa dibaca sampai 6666. Itu sudah masuk tarekat, bukan hadis. Tapi engka sahabat massalawat maega, makkeda Nabitta, "Mampukah engkau lebih dari itu?" Dia mengatakan mampu, Nabi mengatakan lebihkan. Jadi namotu 24 jam massalawaki. Ternyata orang yang pernah bermimpi, mimpi ketemu Rasulullah adalah orang yang banyak salawatnya kepada Nabi. Saya baca kisahnya Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Wettunna noki kitta Ihya Ulumuddin. Engka muridna makkutana, "Ya Syekh, kenapa magi nengka ku ilalenna kitta ta Ihya Ulumuddin ini, maega ladda haddesa de nengka narampe to panrita laing?" Bettuangenna napertanyakangi kedudukanna, tania toga haddesa malemmai. Tania toga hadis dhaif iye. Magi nengka haddesa okko de nengka narampe ulama laingnge, de gaga ko kitta laingnge. Aga nasa Imamul Ghazali, "Saya tidak menulis satu pun hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Nabi." Jaji pura upangolokko Nabitta makkeda, "Manessa ga idi pauwi ya Rasulullah?" Nanti Nabi mengatakan, "Iya," nappa lawoki tu haddesa. Jadi iyaro tau panrita riolo, iya ko mammemissangi haddese assa atau de, langsung okko Nabitta napangolo ko mannippi siruntuk Nabitta. Iyopo tauwe makkokkoe, nangkalingami namaka raja ewana, lemah, dhaif. Nah, ini yang banyak. Nah, makanya ya kita naika apa, Bu? Haddese malemma ga? Kada de wissengi, taniaka ahli haddese. Karena yang tahu lemah, tidak lemah itu ahli hadis. Iya, kokko mi laptop e cukuki belum tentu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, jangan sekali-kali mengatakan, berani mengatakan, degaga dallelena, kecuali engkau sudah membaca 600.000 hadis Nabi. Iya ko purani mubaca 600.000 haddese'na Nabitta, weddinno makkeda degaga dallelena, karena kau sudah membaca dalil. Tapi iya ko siratumi mubaca makkeda degaga dallelena, iyanatu yaseng tau pusa napaccio tae pusa. Nah, toh? Ini adik-adikku yang di As'adiyah harus banyak. Sekarang ada yang mudah. Bisa kita mengambil sembilan kitab hadis di Google, itu ada. Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Nasai, Tirmizi, di situ ada. Jadi langsung nomor 1, nomor 1 semua. Itu nomor 2, nomor 2 semua, itu bagus. Jadi makkokkoe magguru, Pak, kutu memang likittana, yang ensiklopedia hadis Nabi itu yang 600.000 hadis Nabi di dalamnya, itu harganya 8.700.000, 28 jilid. Itu 1 metere sitengnga. Iya. Itu 8 juta lebih. Melo pada ellinna motoro baru ciddi. Kalau kita ambil di Google, cukup punya data hanya 24 MB. Nah, itu harganya tidak cukup 500 rupiah. Bayangkan teknologi makkokkoe, Pak. Jadi mudah sekali anak-anak kita belajar makkokkoe. Banyaklah membaca. Nah, cuma masalah harus bersanad juga ilmunya. Makanya ko engka tau panrita pole, engka pole Jawa, termasuk gurutta kemarin datang ke Sengkang, Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Itu datang ke Sengkang. Beliau itu adalah mursyid tarekat dan ulama. Di Sengkang ini engka gurutta. Ada gurutta di sini yang luar biasa. Dan itu diakui. Dan masih hidup. Menyambung sanad. Anak-anak yang di As'adiyah, magi naisuro anak tama ko As'adiyah massikola. Karena gurutta Sa'ada nyambung sanadnya dengan Rasulullah. Dan mengajar di As'adiyah Sengkang ini, pernah tinggal di sini dan bersanad ke murid-muridnya. Jadi anak-anak yang belajar di As'adiyah, ilmunya itu bersanad tembus ke Rasulullah. Mega mitu tau de napahang. Nasaba gurutta Kiai Haji As'ad yang belajar di Mekah, langsung belajar. Sahabat mengajarkan kepada tabi'in, tabi'in turun ke tabi'it tabi'in, kemudian turun lagi ke bawah, kemudian di situlah gurutta belajar. Nappa datang ke Sulawesi Selatan, masuk ke Wajo, tinggal mendirikan pesantren As'adiyah, kemudian mengajar murid-muridnya di sini banyak yang sukses, ulama bahkan seluruh Indonesia. Di mana kita cari, di situ ada alumni As'adiyah. Magai barakka'na gurutta. Tapi sekarang anak-anak kita de nawedding lalai, magai, nasaba itu sanad jangan sampai terputus. Ilmu anak-anak kita di sini tembus ke Nabi. Tapi ada kekurangan. Aga kekuranganna? Dia tidak menyambung energi. Itu yang banyak. Kega sa de nasambung energi, magi lampue, Pak, Bu, natuo ki laleng masigie. Padahal pusatnya ada di Bakaru. Toh? Pusat listrik engka ko Bakaru, tapi mana engka ko Sengkang ipatuo? Kenapa? Karena ada jalur yang tembus dari Bakaru sampai ke Sengkang. Energi yang masuk itu adalah strong. Makanya anak-anak As'adiyah harus mengirim Fatihah runtut sampai ke gurutta Kiai Haji As'ad, supaya dia mendapat energi itu. Iya, ko de napake ero, de nulle lolongeng barakka. Saya kasih tahu memang, itu kuncinya kalau mau dapat berkah. Niga gurutta pagguruki makkokkoe, kemudian siapa gurunya yang mengajar, kemudian siapa gurunya, tembus ke gurutta Sa'ada, kirimkan Fatihah itu, bersanad ke situ. Maka jalurnya itu akan nyambung. Apa iya ko terputus sih, mohon maaf, pasti barakka'na tedding. Itu mudah. Ya, penting sampaikan. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu tasawuf. Cuma jarang orang amalkan. Mengirimkan Fatihah kepada orang meninggal. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar aga naseng, iya ko engka tau panrita naseng alena, na depa gaga tau mate gurunna, tanniapa ulama iyatu, ustaz mopa. Maka yaseng tau mate gurunna, bermimpi ketemu gurutta Saada, bermimpi ketemu gurutta yang sudah wafat, maka dia mengajarkan ilmu. Itulah namanya ilmu yang didapat dari orang yang meninggal. Dan itu hal biasa di kalangan ulama. Ini penting. Namo ibu-ibu e, idi kan alumni As'adiyah, maega, cuma kadang terputus. Makanya kenro-kenro ki lao, loki engka tau panrita runtu kiburu'na, kirimkan Fatihah, kemudian berdoa. Sampai sanad kirim ke Rasulullah. Kiringangi Fatihah Nabitta. Saya tadi di awal langsung mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Sesekali kita kirimkan Fatihah Rasulullah. Iya tomatoatta riolo, karena makkeda Nabitta, ini sunnah, Bu, jangan tidur kecuali membaca suratul Fatihah empat kali. Akkasiata baca Fatihah ko meki matinro? Hah? Satu kali, tambah lagi tiga. Satu kali kepada Rasulullah, satu kali ke ibu bapak, satu kali kepada muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat, al-ahya'i minhum wal amwat, kemudian satu kali untuk diri kita, anak kita, dan keluarga kita. Itu pas empat kali. Siaga eganna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, iya ko 50 juta ki lalenna lino iya rikiringeng Fatihah, barakka'na rewa lokko ridi. Apa iya ku idi memeng millau doa makkokkoe marejjinni. Magai, megani dosa, megani penghalang, makanan belum tentu bersih, kemudian wedding jaji deni passu sekkana, paccecerengi, sempajang de namakanja, jauh dari kehusyuan, maegani dosa ipigau, megani anu makalelleangi jama, doa moko dijaji mabela, maka magai, harapkan doanya malaikat. Makkomi tu, Pak. Iya ko dena iyaro, doanya anak-anak kecil yang belum balig. Suruh millau doang, kemudian kita makami. Magai, anak kecil yang belum balig itu waliullah. Ijabah doanya. Magai, nasaba dega dosana. Makkomi tu. Jadi ulama itu cari cara pekku carana. Nawedding mallolongeng. Nah, kiro itu penting. Kemudian saya kembali. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tau tu, ko tau ulama kita aga? Amateangenna mi to? Haul, 1 tahun kematian Gus Dur. Kematiannya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kematiannya Kiai Ahmad Dahlan, makanya dikatakan haul, 1 tahun kematiannya. Magi na tuli amateangenna mi peringati. Dikenang karena pada saat dia hidup. Tapi Nabitta bukan kematiannya. Agana pale? Pada saat dia lahir. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Selalu hidup untuk kita. Nah, itu. Jadi, tapi megaki masalah walokko Nabitta. Kemudian, ini yang ketiga, ini yang paling penting. Rewa kapemeng. Iyaro idi onna alewe, Bu, ya watakkalewe, anrena aga? Makanan kasar, wedding jaji nanre, wedding burasa, wedding sokko. Anrena watakkalewe, tapi iya ko malasai watakkalewe, namona sumanu cia to tama. Cia tama, magai, malasai watakkalewe. Air putih satu gelas, dena melo tama, magai, malasai watakkalewe. Tapi engka bahaya, iya ko ruwe malasa. Nappai tellu aya nabaca imangnge makkedani, "Bettuangenna roko'no, tau malasa tinna iyatu." Iya. Pada watakkale ko malasai, nasaba anrena ruwe bacaan Al-Quran, sikir, iya ko tasbih, nappai ciceng maccanne bilang-bilangnge na taddenna, berarti malasai atitta. Iya ko mangajiki nanappai silampa tacakkaruddu, malasai atitta. Iya ko engka imang nappai aya nabaca, eppa aya nabaca, masemmeni, bettuangenna roko'no, tau malasa tinna iyatu. Meloi burai. Namakiro, nasaba iya ko malasai siddi agaga, tidak bisa masuk makanannya. Watakkale malasa, namona supalekko cia to tama. Iya ko atie malasa, sikir tidak bisa masuk. Bacaan Al-Quran tidak bisa masuk. Itulah sehingga mesti laiburai atitta. Carana pekko bate burai, sikir dan sholawat. Cuma ya sikir ya makkadaka onna. Coba kere. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iyaro massikiri'e napatennang atie. Tapi pertanyaan, Iya ko massikkiriki dan de natennang atitta, kega salah? Atie ga salah, sikkiri e ga salah, atau kega? Itu kere. Kita coba kere nawana ini. Kan mega ni tau, la ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah. Padahal kalimat la ilaha illallah itu napatennang atie. Bahkan, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Jika disebut nama Allah, bergetar hatinya. Nappai makkeda pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa engka memang leang okkoe. Pada tau sicanringi ku iteppu asenna canrinna. Wih, yanu, makku itu karena ada getaran. Tapi iya ko degaga, berarti engka masalah. Tidak connect. Iya ko de na connect, berarti engka tattutu. Iya ko engka tattutu, berarti engka macarepa. Iya ko macarepai, mesti bissai. Pekko bate bissai. Ah, inilah pentingnya. Mulai dari wudu, mulai salat sunat taubat, kemudian awali dengan kalimat syahadat, la ilaha illallah, kemudian istighfar. Maega passussunna. Iya ko awumi, wedding ipacuru nyoko rinsoe niakka menre, leggani carepana. Tapi iya ko dara utti, de namelo. Ipacuru calegga, igalullu calegga, ah, lai remme pa mabbenni pa iyatu. Nah, itu. Coba kere. Makko matitu atiku malasai. Iya tabaca la ilaha illallah, la ilaha. Tidak ada. Tapi ini la ilaha illallah aja tabaca bang. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Kan baca la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Coba kere. Ini yang diajarkan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Aga zikir la ilaha illallah yang bersanad. Dan inilah yang diajarkan turun-temurun para ulama sufi. Tangkalingi kere. Istilahnya saya tidak minta untuk diikuti, tapi tangkalingi. Kemudian amalkan nanti malam atau nanti subuh. Ya ko motoki ko subuh matu, tacobai gare. Itu sisala ladde. La ilaha illallah. Tacoba gare. Ete, malampe, malampe, istirahat sejenak, kemudian ha, kemudian tabal Allah. La ilaha illallah. Tutup mata. Cukup tujuh kali kita baca, pasti itu merinding. Magai? Karena itulah zikir yang connect dengan kalbu. Tes itu. Ya ko makkedami, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mau ya kasiratu ni, dia mau pakai la ilaha, la ilaha. Nah, ini yang jadi masalah. Sini pentingnya zikir. Makanya kalau belajar fikih, cari guru fuqaha. Kalau belajar tauhid, cari murabbi. Kalau belajar zikir, cari mursyid. Maka tarekat itu penting dalam agama. Karena mursyid adalah tempat menyambung sanad ke Rasulullah. Mengambil zikir, al ilmu, paddissengengnge de nakko YouTube e. Paddissengengnge de nakko bo e. Seandainna paddissengengnge okko HP we, yani bawa HP we irissa toni agaga e. Seandainna paddissengengnge okko bo e, yana yappunnaina bo'na irissenni, tapi bukan di situ. Kenroi, al ilmu fis sudur, yatu paddissengengnge okkui atinna tau panritae. Itulah makna kalimat al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya Nabi. Kenroi, kalbunya ulama tempat mengambil ajarannya Rasulullah. Itu penting. Jadi wedding magguru ku YouTube e, tapi nyambung sanad ke gurunya. Kega, iyaro ustaz e tangkalinga ceramana ku YouTube, sesekali harus ki ketemu. Istilahnya mesti siruntuk ki. Saya sarankan ada satu penceramah muda itu yang sangat hebat sekarang, itu Doktor Buya Ar-Rasyid Hasyim. Saya sampaikan ke anak-anak As'adiyah, buka channel YouTube-nya beliau, pelajari. Dia ahli tarekat, mengumpulkan beberapa aliran tarekat, dan dia adalah ulama kasyaf. Kemudian yang kedua, dia adalah ahli filsafat, juga sekalian ahli hadis, termasuk guru besar. Sebenarnya beliau banyak belajar dengan ulama yang bersanad itu. Dan itu sangat mudah, malolo mopa. Doktor Buya Ar-Rasyid Hasyim namanya. Itu luar biasa ceramahnya. Dia menggabungkan antara tasawuf dengan filsafat, dengan fikih. Dan itu luar biasa. Karena dia adalah juga termasuk ahli hadis. Makanya, iyatu makkokko abu manyameng. Namokkomi bolata manonton ceramah hebat toh. Namo de na tello masigi, cuma iya kongka paccarama makkoe, kita datang untuk mengambil sanad keilmuan. Nasaba sisala itu ko makkeda biasa wangkalinga, siba makkeda biasa Wita langsung, sisala itu. Itu mengambil sanad istilahnya. Energi itu harus nyambung. Nah, itu ampai gurutta di As'adiyah, di Masjid Raya, di As'adiyah ketika mappengajiangi, mimbar duduk dia pakai. Toh? Di pondok itu, Bu, mimbar duduk, yaitu mimbar tudange, itu mimbarnya Nabi. Yang ada sedikit penghalangnya, kemudian duduk di situ, magai. Kepalanya anak-anak lurus dengan kalbunya ulama. Sehingga itu energinya langsung masuk. Kalau di atas mimbar begini itu agak berat. Sisala memang tu. Makanya, makanya itu teh, sisalai barakka'na pengajian tudange sibawa ceramah terbuka. Memang karena kepalanya anak langsung tembus dengan kalbunya ulama. Sisalai. Itu, liang itu barakka'na. Makanya gurutta tu tradisi di As'adiyah tidak dibuang itu. Magai, de napake mimbar loppo, tapi tetap mimbar duduk. Itu yang sunnah. Kemudian yang kedua, itu mudah menyambung energi berkah ke guru-guru kita. Nah, itu. Jadi harus ditahu. De to tu nangka gaga tappai ruba bawang, apa iya tu de nite mata kasar. Kemudian, yang terakhir, makkuye. Iyaro nabitta, nasaba makkadaki onna Nuru Muhammad, itulah rahasia ditiupkan oleh Allah masuk ke dalam diri kita. Sebenarnya kan ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Jadi itu tauwe okina Muhammad. Makanya sebenarnya, iya ko tau makanja pahanna, de nengka naujai tauwe, namo maga jana modele'na, taiya nang modele tau mo de naujai. Magai? Karena dia sebenarnya di situ ada tiupan dari Allah, di situ ada rahasia Nuru Muhammad. Iya ko mujai dua hal ini sebenarnya yang kau hina. Iya tu ampai de nawedding yuja padatta rupa tau, nasaba magai di situ ada Nuru Muhammad. Allah menciptakan seperti itu. Jaji aja ta masalah ko engka tau makaleleang, nasaba magai memang manusia diciptakan begitu. Saya pelajari satu ilmu sederhana, Pak, Bu. Ke bo'na gurutta biasa rupake. Jadi memang, iya metto tu tauwe, Pak, engka memang tona tu modele'na. Namo tu asengnge engka manetto, modele'e tu engka to. Makkeda iya tau makke, makko memang. Tau marenni sala-sala, makkalasi-lasi. Iya, apa koro? Engka memang tu ko kita. Iya nengka tau madenni ko mabelai, iya ko tudai sibawa idi maraja, iya tau makke tu matanre akkala-kalasinna. Aja musibawangi dangkan nakalasiakko. Biasa marenni sala-sala. Iya nengka tau bukku ingatna, makkalasi-lasi to tu. Itu. Iya nengka tau malampe amputuna, paccanringeng tu. Itu. Engka maneng tu narampe gurutta. Iya nengka tau malebba arona, masegga tu. De nasoro tu kongka lagang. Nappai natiro tu ampe to panrita, nappai natiro. Nengka tau maraja ulunna, mabulla matanna, macecce tu. Aja nappai natiro, nasai tau makko memang iya. Jadi makanya Allah sudah menciptakan, takdir Allah itu sudah diciptakan begitu. Cuma akenri nawedding madeceng, kalau iman masuk ke dalam, distel menjadi baik. Ya ko leppai teppa'na, rewai sipa aslinna. Jadi iman itu adalah alat kontrol. Magi teppai natoli lau ilalang, apa engka memang to potensina te tassala. Makanya ulama narekko engka tau minau naseng, dalle'na miatu nala. Magai? Nasaba dia sudah yakini bahwa engka memang to makkoro. Makkuitu. Iya tu ampe to panrita de nengka nasala ni te nasa, oh, tau makko memang. Itu. Natarima makkoro, tapi iya kongkai teppa e, maka yang dibina itu adalah iman. Pekkui carana tuli makanja teppa'na, nasaba tadde maneng iya tu sipa masalah. Tapi iya namassu teppa e, mubba pemang aslinna. Nah, itu, makkuitu. Jadi, ina mesti tapahangnge. Jaji, sabbaraki, Bu, titai lakkaita kado, makko memang kasi lakkaikku. Tau makko memang de, bettuanna engka memang to tu. Nah, inilah takdir Allah yang telah diciptakan kepada manusia. De nawedding diganggu gugat. Makkuitu. Jadi, iyatu ampai namo tu makkibua e tau, Pak, Bu, engka to lalenna ko kitta e, biasa naccarama gurutta. Iya ko to memang makkibua tau, naimonrinna issa takkibuai, iyatu maka rejji pappasantreng. Maderri ko lai pasantrengnge, yoloi lettu bolana, rewe na indo'na. Ya. Suro lo mangaji, naliweng onrong mangaji. Mangaji sitau cia temma. Magai, pura issa takkibuai. Iya ko meloki anana masija mappahang agama, Magampang tama pesantrengnge, de tasuroi tama pesantrengnge, alena melo tama, imonrinna loro takkibuai. Monrinna loro. Apa iya ki monrinna loro takkibuai, insya Allah ko jaji iya tu, anak-anak itu kan cinta agama. De tasuroi mapesantren na pesantren, itu sudah diteliti ulama kasyaf. Tapi engka laleng makanja, ko meloki matanre pappujinna ko Puang Allah Ta'ala, cinampa napahang tauhid, tinggi kecintaannya kepada Rasulullah, dena marejji tapagguru agama, alena memang to melo magguruiwi, takkibua iyolona atau imonrinna subuh. Di situlah jalannya para nabi. Engka tu onronna. Tapi makkedaki terlambat na ya Pak Ustaz. Anak tatona tapagguru. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.